טרעפן אז די בהמה איז טרייפה וועל איך שוין נישט קענען מפשיט זיין די די עור, ממילא זאל ער עס טון פאר ער בודק, דעמאלטס קען מען דאך נאך אננעמען אז ס'איז כשר, ווייל רוב בהמות זענען כשרות, און אזוי הייסט נאך כאילו ער איז עס מפשיט לצורך אוכל נפש, שפעטער טאמער מ'טרעפט ס'איז טרייף שוין דערנאך האט ער שוין מפשיט געווען די עור, דאס איז א עצה וואס מ'געבט אים. שוחט בו ביום טוב טוב לו שלא יבדוק צו ס'איז טרייף צו נישט. עד שיפשיט, ווייל איינמאל מ'וועט טרעפן אז ס'איז טרייף וועט ער דאך נישט מעגן, ממילא זאל ער עס טון נאך פאר ער האט געטראפן אז ס'איז טרייף, קען אננעמען אז ס'איז נאך כשר, דעמאלטס קומט דאך אויס אז די הפשט איז לצורך אוכל נפש, ממילא איז עס טאקע מותר. וואס האט ער נישט יש להם מתירין? ווייל ארדן איז דאך יום טוב, אז עס איז צו הארט פאר די פלייש עסן. אה, ווייל ווייל יא, ס'קען זיין צו אז אז מ'נעמט נישט אראפ די עור פון די פלייש קען זיין ס'וועט פארשטינקען ווערן, די עור וועט קאליע ווערן, און ממילא ער וויל דאך עס אראפנעמען כדי עס זאל נישט האבן קיין הפסד. אבער טאמער עס ווארט מען נאך עס ווערט טרייף, קען מען בודק זיין עס איז טרייף דאך נישט קענען, אבער זאל ער עס טון פאר ער איז בודק געווען. עס האט צו טון אלץ מיט זמנים למעשה. וואס? עס האט צו טון אלץ מיט זמנים, למשל עס איז צווייטע טאג יום טוב, מען האלט שוין פיר אזייגער נאכמיטאג, און דו ווילסט שעכטן א בהמה, און פינפ טאג שפעטער אז עס קען זיין טרייף, דעמאלטס קענסטו נאך ראטעווען דארט, עס איז נאך פרי. עס איז נישט קיין כלליות'דיגע זאך זאלסט טון אז נעם אראפ די עור פארדעם. כ'האלט ממש סוף סוף פעלט עס נישט אויס, פעלט עס נישט אויס. פעלט עס נישט אויס. אויב אויב אויב. כ'האב גענוג צייט. אויב האסט יא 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 יא. צופיל זיין. טאמער מען טרעפט די ס'איז טרייף. איז דאך עס מוקצה, טאר מען עס נישט מטלטל זיין. איז אבל מותר למוכרו לענני לישראל, ווי מעג מען יום טוב פארקויפן פאר א פאר א פאר א פאר א איד צו פאר א גוי, מען זאל נישט שוקל זיין, מען זאל נישט דערמאנען קיין סכום דמים, און טאמער ער גלייבט נישט אין גאט, דארף מען א משכון, על כל פנים, מען זאל נישט רעדן צופיל, נישט מאכן צו וואכעדיג דערין. אבער בקיצור, די משנה ברורה האט דא עפעס א לאנגע אריכות אזוי. דער אמת, אסור לטלטלה, אבער טאמער די בהמה ליגט אין א אונטער א חמה, עס וועט פארשטינקען ווערן, עס וועט זיין א הפסד, וויל ער עס מטלטל זיין צו א מקום צל, כדי עס זאל נישט ווערן שאדן, עס זאל עס נאך יום טוב, זאגט מען טאר נישט, וואס איז דאס דאך מוקצה, טאר נישט, אבער טאמער דאס נישט לאזן, וועט מען שוין געהאט לערנען, מען האט שוין געהאט, מען וועט האבן, דא געוויסע זאכן התירו סופן משום קלתן, טאמער דאס טאר נישט לאזן, וועט ער לכתחילה נישט שעכטן א בהמה לכבוד יום טוב, ווייל ער ווייסט אז אסאך חלקים פון די בהמה קען ער האבן הפסד, און ממילא אויב אזוי האט מען אים מתיר געווען, פארוואס דא האט מען נישט מתיר געווען, ער זאל קענען מטלטל זיין מחמה לצל, נישט האבן קיין הפסד, ווייל טאמער וועסטו אים נישט מתיר זיין, וועט ער דאך נישט גיין שעכטן, וועט ער נישט האבן קיין פלייש אויף יום טוב. אויף דעם זאגט די משנה ברורה אינטערעסאנטע סברא. אמאליגע צייטן איז טרייפות נישט געווען שכיח, ממילא אפילו זאלסט אים נישט לאזן און ער וועט האבן הפסד, וועט ער זיך נישט צוריק האלטן נעקסטע יום טוב פון שעכטן, ווייל קען זיין ס'זיין טרייף וועט האבן הפסד, ער טראכט נישט פון זיין טרייף, ווייל רוב בהמות זענען נישט טרייף. אבער היינטיגע צייטן וואס טרייפות איז טאקע שכיח, און ממילא איז טאקע דא אזא חשש אז טאמער דו וועסט אים נישט מתיר זיין וועט ער נעקסטע יום טוב נישט וועלן שעכטן לכבוד יום טוב ווייל ער ווייסט דאך חלקים פון די בהמה קען ער האבן הפסד דערפון, און ער טראכט שוין פון דעם אז ס'קען זיין ס'וועט ווערן טרייף ווייל היינט איז דאך עס שכיח, אין הכי נמי האט זיך היינט געטוישט די הלכה און מ'איז יא מתיר געוויסע זאכן אלס התירו סופן משום תחילתן, אזוי ברענגט דא משנה ברורה. און וואס וואלט געווען אויב האט געלייגט די דבר המיתה אויף די בהמה וואלט נישט געהאלפן? ככר התינוק העלפט נישט אויף אלעס נאר אויף א מת העלפט נישט אויף. נאר כ'רעד פון אויף א בהמה קען מען נישט ארויף לייגן ככר על הבהמה? נאר אויף א מת. ניין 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 נאר אויף א מת נאר אויף א מת. וואס איז נפקא מינה? ווייסט דאך מת. אלס מוקצה דא יא נאר מתיר געווען לכבוד צורך המת סתם אזוי נישט דא קיין היתר פון ככר התינוק. שוין, איז ממילא נאכאמאל וואס האבן מיר דא געלערנט די הלכות, קיצור נעמען עס נאכאמאל און זעהן וואס דא שטייט, אז אז יום טוב אז די בהמה זיין טרייף וועט מען עס נישט קענען מטלטל זיין, די בהמה זיין טרייף וועט מען נישט קענען אפשינדן די הויט, ממילא טוה די אלע זאכן נאך פאר דו האסט אויסגעפונען די בהמה איז טרייף, דעמאלטס מעג מען נאך, ווייל דעמאלטס איז נאך לצורך אוכל נפש, מען האט אבער צוגעלייגט אז די משנה ברורה זאגט אז היינטיגע צייטן אז טרייף איז א זאך וואס איז שכיח, טאמער מ'וועט אים נישט מתיר זיין מטלטל זיין מחמה לצל, וועט ער נישט גיין שעכטן, זיך מונע זיין שמחת יום טוב, ממילא האט מען מתיר געווען התירו סופן משום תחילתן, עס קען זיין ס'האט זיך געטוישט די הלכה אז ס'איז יא מותר מטלטל זיין א בהמה וואס איז טרייף געווארן אין יום טוב, דאס האט מען דא מאריך געווען אין סעיף י"ז. פיין. מיר גייען ווייטער, סימן תצ"ח. און די הלכה איז אז מ'האט געדארפט ווייזן די מעסער בסכין של שחיטה א שוחט פאר ער האט גע'שחט'ן אלס כבודו של חכם. און יום טוב טאר מען נישט. דאס הייסט מ'מוז עס שוין ווייזן פאר יום טוב, און אין יום טוב טאר מען נישט. פארוואס נישט? עס איז דא פארשידענע טעמים די ראשונים און די מחבר נעמט אן די טעם איז, קען זיין מ'וועט זעהן אז ס'איז פגום, און די רב וועט אים זאגן אה, סכין איז נישט כשר, און וואס איז גייט טון די שוחט? ער וועט עס אויסשארפן, מיינט זיין תיקון מנה, ממילא וועגן דעם טאר מען נישט. וואס דארף מען צו גיין צו די רב? שוחט אליין מעג בודק זיין. אה, אמאליגע צייטן איז נישט געווען גענוג די שוחט, האט עס געמוזט ווייזן פאר רב, און טאמער די רב האט אים געזאגט ס'איז נישט גוט, ממילא טאר מען נישט ווייזן פאר רב. הלאה. זאגט ער ווייטער, חכם שראה סכין לעצמו, יכול להשאירה לאחרים, פארוואס? ווייל פאר חכם איז נישטא די חשש צו טרעפן אז ס'איז פגום, וועט ער עס משחית זיין, ווייל ער ווייסט דאך אז מ'טאר נישט, ממילא פאר חכם מעג. זאגט דער רמ"א הגה, ועכשיו בזמן הזה וואס איז בטל געווארן די הלכה, מ'דארף עס נישט ווייזן פארן רב, מ'קען די שוחט קוקט זיך אליין, איז יעדער שוחט רואה סכין בעצמו. איינער וואס וויל שעכטן ביום טוב דארף שוין בודק זיין דעם סכין פון ערב, נישט יום טוב, ווייל די זעלבע חשש וועט עס טרעפן יום טוב נישט גוט וועט ער עס אפשר מתקן זיין, יא. אבער לא בדקו בערב יום טוב, בשעת הדחק איז די הלכה יכול לבודקו ביום טוב, סאו בקיצור. וואס איז די חשש? וואס טוט מיט די חשש? בדיעבד נעמט מען אן אנדערע טעמים וואס מ'טאר נישט. פארוואס מען טאר נישט, און ממילא אויף זיך אליין, מען גייט נישט צום רב, ס'איז נאר יעדער איינער קוקט אויף זיך, מעג מען, וואס? כאילו ער איז דער חכם יא, אבער ס'דא אנדערע טעמים וואס איז נישט שייך אויף זיך, נאר די רב, ממילא בדיעבד נעמט מען אן די אנדערע, אז אז ער וועט נישט קענען שעכטן ממילא איז מען אים מתיר. סאו בקיצור אזוי, די ענין פון ווייזן די מעסער פאר די שחיטה פארן רב, ווען מען פלעגט עס ווייזן פארן רב האט מען נישט געמעגט, נאר א חכם האט, אבער היינט אז יעדער קוקט זיך פאר זיך איז לכתחילה זאל עס נאך אלץ זיין ערב יום טוב, אבער דער וואס האט נישט געקוקט אויף דעם ערב יום טוב קען ער עס בודק זיין יום טוב און מען שעכט. אזוי. די חכם מעג בודק זיין די מעסער און שעכטן. יא. און טאמער, ווייל טאמער טרעפט עס פגימה, ער ווייסט דאך, ער איז א תלמיד חכם, ער ווייסט. ווייסט נישט קיין פגימה, יא. רוב מצוינות איז שחיטה. וואס? רוב מצוינות איז שחיטה. מ'זאגט נישט דאס. מומחה מיינט נישט אז א תלמיד חכם מיינט ער קען שעכטן. פיין. און מיר גייען ווייטער, דאס איז נישט אזא סעיף ב'. יכול להוליך סכין בבהמה אצל טבח לשחוט. איינער וויל גיין צום שוחט. וואס נעמט ער? דער שוחט האט נישט קיין מעסער. און ער ברענגט די מעסער מיט די בהמה צום שוחט, אז דער שוחט זאל שעכטן די בהמה. און ער ברענגט די בהמה, קען אפילו טראגן די בהמה אויף די אקסל, ס'איז א וואכעדיגע זאך ביי איינעם אין די גאס מיט א בהמה, אבער מען מעג, שוין. איי וואס איז די חידוש? יעצט ווייסט מען דאך אז א מלאכה לצורך אוכל נפש, אויב ס'איז געווען אפשר לעשותה מערב יום טוב, אינו דוחה יום טוב. טאר מען עס נישט מאכן אין יום טוב. לכאורה האסטו דאך דאס געקענט שוין טון פון ערב יום טוב. יא, מיט דעם אלעם מעג מען. וואס? ס'איז דא אלס רשות הרבים. יא, ס'איז א מלאכה פון הוצאה. און האסט עס געקענט טון פון ערב יום טוב. און האסט שוין געקענט ברענגען די מעסער מיט די בהמה פון ערב יום טוב. וואס ברענגסטו עס אין יום טוב? די זעלבע זאך די רמ"א ברענגט א פארקערטע מעשה. די שוחט קומט צו די בהמה מיט א מעסער, טראגט ער די מעסער. אדער די בעל הבית קומט מיט די בהמה מיטן מעסער צום שוחט, אדער די שוחט קומט מיט די מעסער צום פלאץ ווי ער וויל שעכטן. לכאורה טוט מען דאך דא א איסור פון הוצאה. און ס'איז מותר לצורך אוכל נפש, אבער נישט ווען כ'האב עס געקענט טון פון ערב יום טוב. שחיטה אליין קען טון ערב יום טוב. שחיטה די בעסטע בעסערע פרישערע פלייש איז דאך בעסער היינט ווי נעכטן, אבער די ברענגען די בהמה די הוצאה צו ברענגען די מעסער יא קען איך, דאס איז שוין א כלל וואס מ'האט שוין געלערנט אונז האבן אנגעהויבן הלכות יום טוב, הוצאה איז די איינציגסטע מלאכה וואס איז אנדערש ווי אלע אנדערע מלאכות, און דאס אפילו איך האב עס געקענט טון פון ערב יום טוב קען איך עס טון אין יום טוב, און דער רמב"ם זאגט ווייל מ'האט נישט געוואלט זאל זיין ידיו אסורות זיין אזוי ווי אין א תפיסה אזוי ווי הענדקאפט. קען נישט דאס קען נישט יענץ, הוצאה איז א זאך וואס איז מותר בכל אופן, אז כ'האב עס געקענט טון פון ערב יום טוב, קען איך עס טון אין יום טוב לכתחילה, ממילא דא שטייט דא, מעג ברענגען די בהמה, ברענגען די מעסער, מען האט נישט מיט דעם קיין שום פראבלעם. איך זע עפעס א אינטערעסאנטע הלכה דא, וואס איך מיין איך וויל מדייק זיין. אונז האבן שוין גערעדט אמאל דערפון, אבער איך וויל פון דא נאכאמאל מדייק זיין אזא הלכה. יום טוב זאגט מען איז מותר צו טון א מלאכה לצורך אוכל נפש. וואס איז אויב ס'פעלט נישט אויס צו טון די מלאכה? כ'וועל האבן די אוכל נפש אן טון די מלאכה, מעג איך נאך אלס טון די מלאכה אדער נישט? יא. וואס? יא. אין שולחן ערוך הרב זאגט אז מ'מעג און ער ברענגט פארשידענע ראיות, פון בורר ברענגט ער, בורר זעסטו מ'מעג יום טוב בורר זיין פסולת פון אוכל, סוף לצורך אוכל נפש. איי טאמער וואלט געבוירן געווען די אוכל פון די פסולת וואלט עס בכלל נישט געווען קיין מלאכה. סאו אויב אזוי פעלט דאך נישט אויס לצורך פיקוח נפש טון א מלאכה. מיט דעם אלעם ס'איז מותר. לצורך פיקוח נפש איז אזוי ווי אין די וואכן, מ'מעג. ער ברענגט נאך פארשידענע ראיות. ער האט געברענגט א ראיה, א אינטערעסאנטע ראיה, כ'האב עס אויסגעשמועסט, אז עס איז דא א מאן דאמר אין די גמרא וואס האלט אז מ'מעג אויסלעשן א לעכט לצורך תשמיש, מ'טאר עס נישט משמש זיין א נר, מעג מען. רבי יהודה המכשירו אוכל נפש, שאי אפשר לעשות מערב יום טוב מעג מען. זאגט די שולחן ערוך הרב, שטייט נישט אין די גמרא אז טאמער די לעכט וועט זיך עניוועי אויסלעשן אין פינף מינוט ארום אז מ'טאר עס נישט אויסלעשן יעצט. איי דו וועסט עניוועי קענען האבן די ענין וואס דו ווילסט אן טון א מלאכה, פארוואס זאלסטו וועגן דעם מעגן טון א מלאכה? די זעלבע זאך ווי ביי בורר, איך וויל קענען האבן די אוכל נפש אן בורר זיין די פסולת, קענסט זיך בורר זיין אויך מיט די פסולת, אלא מאי א מלאכה וואס איז מותר לצורך אוכל נפש, אפילו ס'פעלט נישט אויס פאר די אוכל נפש צו טון די מלאכה, איך וואלט געקענט האבן די אוכל נפש אן די מלאכה, ס'איז לצורך אוכל נפש איז הותרה לגמרי אזוי ווי א חול און מ'מעג, אזוי איז אין שולחן ערוך הרב דא א שטיקל אין קונטרס אחרון. איך מיין איך האב א שטיקל ראיה, איך האב געפרעגט גראדע א קשיא אויף דעם, אויב איר געדענקט קען זיין מ'האט שוין פארגעסן, איך האב שוין געטראפן רעדן פון די קשיא, צו מ'מעג זאלצן רעטעך, שבת טאר מען נישט אלס מעבד, יום טוב ברענגט די רמ"א צוויי דעות צו מ'מעג, א דעה וואס איז מתיר איז אז ס'איז לצורך אוכל נפש, די דעה וואס אסר'ט איז וויבאלד מ'קען זאלצן יעדע רעטעך באזונדער וואס דאס איז מותר אפילו שבת, ממילא האסטו נישט קיין היתר עס צו זאלצן אפאר אויף אמאל, אז דו קענסט האבן די געזאלצענע רעטעך אן טוהן א איסור פארוואס זאלסטו, שטייט דאך דעמאלטס בפירוש אז אויב איך קען האבן די אוכל נפש אן א מלאכה, דאס טאר איך נישט טוהן, על כל פנים דאס איז לכאורה די צוויי דעות, איינע דעה איז מתיר איינע דעה איז אוסר, קיצור דאס איז א שמועס וואס אונז האמיר. למשל דער שמועס קען זיין מאכן א קאווע, מאכן א קאווע שבת מאכט יעדער א כלי שני, יום טוב מאכט מען נישט דעם שינוי, פארוואס? ווייל יום טוב מותר קאכן לצורך אוכל נפש, אבער קענסט דאך האבן די זעלבע קאווע אן קאכן, מאכן די זעלבע אופן דו מאכסט אויף שבת, און פארוואס זאל איך נישט דארפן טון אזוי? וואס? און וואס איז איינער וואס לאזט עס זאל ווערן אביסל קיל, ער וויל עס דווקא נישט אזוי הייס, און מיט דעם אלעם, מאכן די קאווע קאכט ער, נאר ער לאזט, און אויב אזוי, אז דו קענסט האבן די אביסל אזא, נישט אזא הייסע קאווע, אן טון א מלאכה, פארוואס טוסטו עס באופן וואס דו טוסט יא א מלאכה? די ראיה שבת איז דאך כלי שני איז דאך אנדערש ווי כלי ראשון. כ'מיין וואס אונז טוען יעדע שבת, אבער יעצט כלי שני איז א סימן אז עס איז אנדערש ווי כלי ראשון. אבער א מענטש האט ליב די קאווע כלי שני'דיג, מיט דעם אלעם מעג ער מאכן די קאווע כלי ראשון'דיג. מען זאגט נישט אז דו קענסט דאך האבן די זעלבע זאך אן א מלאכה, טו נישט פאר דעם קיין מלאכה, אלא מאי יום טוב מעג מען טון, איינמאל איך טו עס לצורך אוכל נפש מעג איך טון וואס איך וויל, יא? סאו מיר רעדן דא פארשידענע אין הלכות יום טוב פארשידענע צושטעלעך צו צו די צו די שאלה, יא? און איך מיין פון דא אין די סעיף וואס אונז לערנען מיר דא קען מען אויך ברענגען א שטיקל ראיה, ווייל די משנה ברורה זאגט אז דא שטייט אז די טבח מעג קומען מיטן מעסער, צו די בהמה, ווייל עס איז נישט וואס די חידוש, ווייל לכאורה וואלט איך געדארפט זאגן ענדערש ברענג די בהמה, די בהמה זאל וואקן צו די מעסער, אזוי וועט קיינער גארנישט טראגן, די בהמה וועט אליין וואקן אין די גאס און מ'וועט נישט טראגן, זאגט ער ניין פעלט נישט אויס די בהמה זאל גיין צום שוחט, די שוחט קען קומען מיט די מעסער צו די בהמה. איי פארוואס? ווייל עס איז לצורך אוכל נפש. קענסט דאך האבן די זעלבע אוכל נפש אן א מלאכה, אז די בהמה וועט קומען צום שוחט, וועט דאך עס קיינער נישט דארפן טראגן. אלא מאי איז א ראיה ווייטער, אז לצורך אוכל נפש קען איך טון א מלאכה אפילו ווען איך וואלט געהאט די אוכל נפש אן א מלאכה. איך מיין ס'איז זייער א גוטע ראיה, ניין? קוק די משנה ברורה, משנה ברורה זאגט דא, סעיף קטן י"א. ולא אמרינן דטוב שהבהמה תלך ברגליה אצל הטבח, נאר מען מעג, איי, כ'קען דאך פארשפארן די מלאכה, פעלט נישט אויס, דאך ווייטער א ראיה צו אונזער שמועס, א יום טוב מעג מען אלעס, יא? כ'וויל יעצט פרעגן סתם א אנדערע זאך וועגן שבת, וועגן רעטעך, מ'האט געזאגט אז מ'טאר טאקע נישט זאלצן א רעטעך אין שבת? איינס אויף אמאל מעג מען, אפאר אויף אמאל נישט, יא. יא, ס'ליגט רעטעך נאך אין א טעלער, זאלצן אפאר מאל איז טמא. אפילו מ'גייט גלייך עסן. אפילו מ'גייט גלייך עסן. און וואס איינס א נפקא מינה? אזוי שטייט. איינס אויף אמאל, אויפעסן. אויפעסן. נאכדעם די אנדערע, יא. איך קען איינטונקן איינס און אויפעסן, אבער אפאר אויף אמאל טאר מען. פערטע הלכה האט נישט אסאך מענטשן ווייסן נישט די הלכה, זענען עובר דערויף. כדאי דאס מוכיח צו זיין. סאו אין א סעלעד איז ממש איז ממש איז זאלצן א סעלעד איז ממש נאר גלייך. זאלצן א סעלעד העלפט דאך נישט אפילו גלייך אויך נישט, נאר מען דארף קודם אריינלייגן די אויל, די אויל, די אויל, יא. אז ס'איז דא אויל מעג מען שנעל אריינלייגן נאכדעם, יא יא, ווייל דאס נעמט אוועק די כח אז זאל מעלה זיין. שוין. יעצט מיר גייען ווייטער סעיף ג', סעיף ג' זאגט דער מחבר. בהמות שיוצאות ורועות חוץ לתחום. לאמיר אויסשמועסן בעל פה וואס דא גייט פאר. אמאליגע צייטן יעדער געהאט בהמות, די בהמות זענען ארויסגעגאנגען אינדרויסן פון שטאט און דארט געפאשעט. עס איז געווען ווען די בהמות פלעגן צוריק קומען פון צייט צו צייט אין שטאט. אויף אזא מין אופן איז עס נישט מוקצה. ווייל די בהמות קומען דאך פון צייט צו צייט אריין צוריק אין שטאט, ממילא מעג מען עס שעכטן יום טוב. אבער וואס איז טאמער די בהמות זענען געגאנגען ארויס פון שטאט דארט פאשען, און די גאנצע זומער זענען זיי נישט צוריק געקומען ביז די ווינטער. דא האט זיך דער מענטש אינגאנצן מסיח דעת געווען פון די בהמות, די בהמות זענען ביז דערווייל אויף וועקעישן, ערגעץ אנדערש. קומט א גוי און ברענגט אינמיטן יום טוב פון די בהמה פון אינדרויסן פון די תחום ברענגט ער מיר א בהמה, מעג מען שעכטן די בהמה יום טוב אדער ס'איז מוקצה? גלייבט ס'איז זיינס. וואס? גלייבט, אמאל דארף מען נעמען. נאכאמאל? ער טראכט אמאל דארף מען נעמען זיינע בהמות. אה, דא שטייט דא אז אזעלכע בהמות וואס מ'האט זיי אוועק געשיקט זיי זאלן פאשען אינדרויסן פון תחום פאר א גאנצע זומער און זאלן קיינמאל נישט צוריק קומען במשך דעם זומער נאר אין די ווינטער איז מוקצה, און אפילו א גוי האט עס געברענגט אינמיטן יום טוב טאר מען עס נישט שעכטן, יעצט אז די גוי ברענגט עס מחוץ לתחום לצורך א איד, מ'רעדט דאך דא ס'איז א איד'ס בהמה, איז פאר למי שהובל בשבועה לו איז סתם אזוי אסור, אבער פאר א צווייטע איד וואלט עס ווען געדארפט זיין מותר, אבער ס'איז דאך מוקצה. ממילא איז אסור פאר אלע אידן, דאס איז די הלכה וואס מען לערנט, איז אויב ס'איז אזא בהמה וואס קומט פון צייט צו צייט צוריק אריין אין שטאט, איז דאך עס נישט מוקצה, אז די גוי ברענגט עס מחוץ לתחום, למי שהובל בשבועה לו איז אסור, פאר א צווייטע איד איז דאך עס מותר. אבער אויב ס'איז אזא בהמה וואס קומט אינגאנצן נישט צוריק במשך דעם גאנצן זומער, איז עס אסור פאר אלע אידן, נישט נאר למי שהובל בשבועה לו חוץ לתחום, ווייל ס'איז דאך מוקצה, און דאס איז אסור, איז לאמיר זען, סעיף ג'. בהמות שיוצאות ורועות חוץ לתחום, זיי קומען צוריק מתוך התחום, איז מוכנות. לוקחין בהן ושוחטין אותן ביום טוב, ס'איז נישט קיין פראבלעם. פאר וועם די גוי האט עס געברענגט מחוץ לתחום אפשר נישט, אבער פאר א צווייטע איד איז דאך נישט קיין פראבלעם. אבל הרועות והלנות חוץ לתחום, זי פאשעט און ס'נעכטיגט דרויסן תחום א גאנצע זומער, איז אם באו ביום טוב א גוי האט עס געברענגט, איז נישט נאר ס'אסור למי שהובל בשבועה לו, ס'אסור פאר אלע אידן, פארוואס? ווייל ס'דאך מוקצה, אין שוחטין אותן ביום טוב, ווייל ס'איז מוקצה, ואין דעת אנשי העיר עליהן. אבער דא פירט אויס דער מחבר א אינטערעסאנטע הלכה, וואס מ'האט שוין נעכטן געלערנט אביסל די הלכה. מוקצה איז נאר אויב ס'באלאנגט פאר א איד, וואס איז אבער אויב ס'באלאנגט פאר א גוי? ווייסט מען דאך שוין פון נעכטן אז אין מוקצה בשל בשל גוי, א גוי איז געשמאק צו דעת, ער ווייסט נישט פון קיין יום טוב און גענוג, ממילא קומט זיך אויס טאמער די גוי ברענגט מיר זיין בהמה מחוץ לתחום איז עס נישט מוקצה, דעמאלטס איז עס אפילו עס איז געמאכט געווארן צו זיין א גאנץ זומער אינדרויסן פון די תחום, ס'איז דאך דעם גוי, איז נישט קיין מוקצה, וואס דען, למי שהובל בשבועה לו איז אסור, פאר א צווייטע איד איז נישט קיין פראבלעם, בקיצור אזוי, אויב ס'איז די גוי'ס בהמה, איז בכל אופן איז נישט מוקצה, איז דאך נאר א פראבלעם למי שהובל בשבועה לו, אויב ס'איז די איד'ס בהמה, און ס'קומט נישט בכלל אריין דעם גאנצן זומער, איז נישט אסור למי שהובל בשבועה לו, ס'איז אסור פאר אלע אידן, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז עס מוקצה. דאס איז די הלכה וואס שטייט, דאס פירט ער דאך אויס די זאך. והרבה בהמות ישראל, אבער טאמער ס'איז א גוי'ס בהמה איז נישט קיין מוקצה, ווייל אין איד צריך חכם. אבער דען אז מ'קומט עס, די גוי האט עס געברענגט פאר א איד, איז אסור, למי שהובל בשבועה לו, אבער נישט אלס מוקצה. גייט דער מחבר ווייטער לפיכך. אין יהודי שהביא בהמה במקולין. ער ברענגט צו די א אידישע בוטשער ברענגט ער א בהמה די גוי. יא? איז דאך נישט קיין פראבלעם פון מוקצה פארוואס ווייל ס'איז דאך דעם גוי'ס בהמה. אבער ער האט עס געברענגט מחוץ לתחום לצורך א איד אויב אזוי איז למי שהובל בשבועה לו דארף עס זיין אסור. אה. וואס איז טאמער איך ווייס נישט צו די גוי קומט מחוץ לתחום צו מתוך התחום איז דאך עס נאר א ספק, עס איז א ספק דרבנן, ספק דרבנן. לקולא. אה. וואס איז אבער טאמער די גוי האט עס געברענגט פאר זיך אליין, אדער ער האט עס געברענגט צו א שטאט וואס איז רוב גוים, האט ער דאך נישט געטון דעם מחוץ לתחום לצורך א איד. דעמאלטס אפילו עס קומט ווייטער מחוץ לתחום איז עס נישט אסור פאר אידן, ווייל מוקצה איז דאך נישט באלאנגט פאר א גוי, און קיין מלאכה פאר א איד האט ער דאך אויך נישט געטון, נישט קיין שום פראבלעם. אבער דארט ווערט עס געברענגט פאר א איד, צו א שטאט וואס איז רובו ישראל, איז דעמאלטס איז עס אסור פאר די אידן, נישט אלס מוקצה וואס באלאנגט פאר א גוי, נאר פארוואס דען? ווייל ער האט עס געטון, ברענגט מחוץ לתחום לצורך א איד, אבער דאס איז נאר וואס איז א ודאי, אבער אויב ס'איז נאר א ספק, איז ספק דרבנן לקולא, אז די עולם וועט פרעגן א קשיא, ספק דרבנן לקולא, אבער נישט ווען ס'איז א דבר שיש לו מתירים. דא איז דאך עס א דבר שיש לו שיעורים, איז די אמת איז אז די מחבר אליין איז זיך סותר, אין אסאך אנדערע פלעצער זאגט ער א ספק ווען א גוי האט געברענגט עפעס, ס'איז א ספק, א גוי האט געברענגט עפעס פאר א איד, אבער איך ווייס נישט מחוץ לתחום צו מתוך התחום, איז אסאך מאל פסק'נט די מחבר טאקע לחומרא אז נישט מתירים, אבער דא מערסט נעמט ער אן לקולא, אפילו ס'איז נישט יש לו מתירים, תחומין איז נאר א שוואכע איסור, און לית ליה עיקר מן התורה, ממילא ספק, נאר ווען ס'איז ודאי מחוץ לתחום איז אסור פאר א איד, נישט ווי בשבילה, טאמער ס'איז ספק מחוץ לתחום איז ער עס מתיר. דאס איז די הלכה וואס מ'האט דא געלערנט. לאמיר איבערשמועסן נאכאמאל די כללים. בהמות וואס וואס א גאנצע זומער זענען זיי דארטן איך ווייס ווי מחוץ לתחום. איז מוקצה. ממילא אז א גוי ברענגט עס, איז מוקצה. אפילו עס איז נישט געברענגט פאר א איד, אפילו ברענגט עס פאר אים מחוץ לתחום איז נאר א פראבלעם פאר די איד וואס האט עס געברענגט, נישט פאר אנדערע אידן, אבער איז א פראבלעם פאר אנדערע אידן ווייל ס'איז מוקצה. געווען מיין בהמה. איד'ס איז בהמה, מחוץ לתחום. אזא בהמה וואס בלייבט א גאנץ זומער דארטן. אבער טאמער די גוי ברענגט זיין אייגענע בהמה מחוץ לתחום, קיין מוקצה נישט דא, ווייל עס איז נישט דא קיין מוקצה פאר א גוי. אבער וואס איז מיט דעם וואס ער האט עס געברענגט מחוץ לתחום? ווענדט זיך, האט ער עס געברענגט פאר זיך צו פאר גויים, אויך נישט. האט ער עס געברענגט פאר א איד מחוץ לתחום, איז למי שהובא בשבילו, איז אסור. אבער דאס איז נאר ווען עס איז ודאי געווען מחוץ לתחום. די מינוט ס'איז א ספק צו די בהמה ברענגט ער מחוץ לתחום צו מתוך התחום, איז ספק דרבנן לקולא אפילו עס איז א דבר שיש לו מתירים. דאס איז מער ווייניגער די הלכה פון די סעיף. סעיף ד' איז א המשך צו פריער, און הערט צו א אינטערעסאנטע זאך. א גוי האט בהמות חוץ לתחום, און יום טוב זעה איך אז אז ער האט עפעס א בהמה דא, און ער וויל עס געבן פאר א איד צו שעכטן. וואס איך הייב גלייך אן צו טראכטן, די בהמות, זיינע בהמות זענען דאך מחוץ לתחום, קומט אויס אין יום טוב האט ער עס געברענגט מחוץ לתחום לצורך א איד, אויב אזוי דארף זיין למי שהובא בשבילו זאל עס זיין אסור. איך ע, ווער זאגט אז ער האט עס געברענגט אין יום טוב מחוץ לתחום? אפשר ערב יום טוב האט ער עס שוין געברענגט צו אין די תחום חוץ לחומה, אינדרויסן פון די חומה פון די שטאט, אבער עס איז נישט געווען תוך התחום. איי, איך האב נישט געזען נעכטן ביינאכט ווען ס'איז געווארן יום טוב אז עס דרייען זיך די גוי'ס בהמות אין שטאט, ווייל חוץ לחומה לנו, אבער ס'איז שוין געווען אין די תחום, און אין יעצט אין יום טוב האט ער עס פשוט אריינגעברענגט פון אינדרויסן פון די שטאט אריין אין די שטאט, אבער עס איז בתוך התחום. קומט דאך אויס אז איך בין נישט זיכער אפילו ווען איך זעה א בהמה פון א גוי וואס געווענליך זיינע בהמות זענען מחוץ לתחום, און ווען ס'איז געווארן יום טוב האב איך נישט געזען די גוי'ס בהמות אין שטאט, און פלוצלינג יום טוב אינדערפרי זעה איך זיינע בהמות, איז נישט זיכער אז ער האט עס געברענגט אין יום טוב מחוץ לתחום, קען זיין אז ס'איז שוין געווען תוך התחום, נאר עס איז געווען חוץ לחומה, און ער האט עס אריינגעברענגט אין יום טוב מחוץ לחומה אריין אין די חומה, אבער בתוך התחום. קומט דאך אויס איז עס נישט קיין ודאות, ס'איז א ספק. ספק גיי איך דאך לקולא, ממילא מעג אפילו די ישראל שהובא בשבילו עס אויכעט נוצן. דאס איז די הלכה, ס'איז איבערגעחזרט די הלכה אז ספק מחוץ לתחום קען איך מיקל זיין. דאס איז וואס שטייט אין סעיף ד'. לאמיר זען נאכאמאל סעיף ד'. בהמות הידועות לנו מחוץ לתחום, ונמצאו ביום טוב דארף איך גורס זיין נישט ביום שני נאר ביום טוב. אויב איז לכאורה וועט דאך יעדער איינער זאגן אה, האט זיך די גוי געברענגט אין יום טוב מחוץ לתחום לצורך א איד. זאג איך ניין, שמא בערב הכניסן, אה איך האב עס נישט געזען, ווייל חוץ לחומה לנו. אבער ס'איז שוין געווען תוך התחום. אויב אזוי איז עס שוין א ספק, ס'איז שוין נישט זיכער אז ס'קומט מחוץ לתחום, קען זיין ס'קומט מתוך התחום. אויב אזוי, וכל שכן אז גלייך אינדערפרי זעה איך אז די גוי האט שוין געברענגט מ'זאל עס שעכטן, ווען די גוי האט עס געברענגט ביינאכט, ביינאכט גייט מען דאך נישט, על כרחך אז ס'איז שוין געווען פון ערב יום טוב נאך חוץ לחומה, און ער האט עס נאר אריינגעברענגט פון אינדרויסן נישט אריין אין די שטאט, אבער נישט מחוץ לתחום. על כל פנים א ספק איז שוין דא, איינמאל ס'איז א ספק איז עס שוין מותר, ווייל דאס אז מ'אסר'ט למי שהובא בשבילו נאר ווען ס'איז א ודאות, די מינוט ס'איז א ספק קען מען עס שוין מיקל זיין, יא, דאס איז די יסוד וואס מ'האט געלערנט אין סעיף ג' סעיף ד'. יעצט לאמיר צוריק גיין צו שיינע וויכטיגע הלכות. יא. רבותי עס ווערט געבוירן א אייגל, א קעלבעלע ווערט געבוירן יום טוב. אה, מזל טוב. מעג מען שעכטן די קעלבעלע יום טוב אדער נישט? איז קודם אזוי, לאמיר קודם קעיר נעמען אזוי. אפשר ס'איז א נפל. קרוב לחדשה. יא? געווענליך ווייסט מען, שוין שוין אלץ מסביר. געווענליך ווייסט מען אז אז וויאזוי ווייס איך אז ס'איז נישט קיין נפל. אז מ'ווארט זיבן טעג קען מען שעכטן די אכטע טאג. אבער ס'איז אלץ אז ס'איז לא קרוב לחדשיו. אויב ס'איז קרוב לחדשיו. איז א בהמה דקה פינף חדשים א בהמה גסה ניין חדשים איז קען איך עס גלייך שעכטן. שוין. איי ס'איז נולד. מקצת ס'איז היינט געבוירן געווארן. הא? סאו וויאזוי א אייגל איז שוין נולד יום טוב? איך ווייס ס'איז נישט קיין נפל. אבער ס'איז דאך היינט נולד. וואס איז אנדערש ווי א ביצה שנולדה ביום טוב? איז א אייגל שנולד ביום טוב. זאל עס זיין מקצת. זאל עס נישט מעגן שעכטן. דער תירוץ איז אז ס'איז מוכן אגב אמו זאגט די גמרא, איך האב דאך געקענט שעכטן די מאמע און איך וואלט געטראפן דארטן די בן פקועה, קומט דאך אויס אז כ'האב דאך עס שוין געקענט, ס'איז נישט פשט אז. קענט עסן, טאר נישט שחיטה. וואס? כ'וואלט געקענט עסן יא, איך וואלט ווען געקענט וואס? א איי ווערט אבער כאטש בעסער נאכן געבוירן ווי פארן געבוירן, די קעלבעלע די זעלבע זאך, פאר פאר ס'איז אויך געבוירן, מילא איז עס נישט קיין נולד, עס איז מוכן אגב אמו, אזוי אזוי איז די הלכה, מילא ס'איז דא שטייט עגל שנולד ביום טוב מותר לשחטו, אויב די מאמע איז עומדת לאכילה, וואלט איך געקענט עסן דעם דעם קינד א עובר במעי אמו אלס בן פקועה, און ס'איז געבוירן געווארן, וואס איז יעצט געשען? ס'האט זיך געטוישט, נאכגעבוירן, פארגעבוירן, ס'איז אלס די זעלבע קעלבל, כ'האב פריער געקענט עסן, דארף שעכטן די מאמע, כ'קען עס יעצט עסן, ס'איז נישט קיין נולד, ס'איז נישט קיין פראבלעם, און איך מעג עס עסן. איי אפשר ס'איז א נפל? כיון דהוה קרוב לחדשיו, ממילא ס'איז נישט קיין נפל, און ס'איז נישט קיין נולד, ס'איז נישט קיין מוקצה, מותר, יא דאס איז די הלכה וואס ס'שטייט דא, יא אינטערעסאנטע הלכה. פיין. און יעצט אזוי. דא קומט אויך אינטערעסאנטע לומדישע שאלות. דער רמ"א זאגט אז די גמרא קלערט אז קען זיין יעדע בעיבי בהמה וואס ווערט געבוירן ווערט דאך צוקוועטשט, גייט דאך דורך א מקום צער ווען ס'קומט ארויס פון די מאמע, דארף זיך דארטן צאמקוועטשן, איז אפשר דא א חשש פון ריסוק אברים און זאל זיין עפעס א חשש פון טריפה, און וויאזוי ווייס איך אז די בהמה איז נישט טריפה? אז די בהמה קען זיך אויפשטעלן. הפריש על גבי קרקע. אבער אויב די בהמה איז שוואך און קען זיך נישט אויפשטעלן, אפשר ווייל ס'איז צוקוועטשט געווארן, ס'איז א ספק טריפה. א ספק טריפה. אה, זאגט דער רמ"א, אויב ס'איז א טריפה וויאזוי קענסטו שעכטן? איז צו שעכטן נאך וואס ס'איז טריפה איז דא געשאכטן שלא לצורך אוכל נפש, כאילו אמאל לצורך אוכל נפש. זאגט דער רמ"א, יא, קרוב לחדשיו, ס'איז נישט מוקצה, מ'קען נישט שעכטן. אבער קודם טשעק אויס צו די בהמה איז נישט טרייפה. וויאזוי זאלסטו דאס אויסטשעקן? זעה צו ס'איז הפריש על גבי קרקע. אז ס'איז הפריש על גבי קרקע זעה איך אז ס'איז נישט טרייפה. יעצט קענסטו שעכטן. אבער טאמער ס'וועט נישט זיין הפריש על גבי קרקע, אפשר איז עס טרייף. קומט אויס שעכטסטו סתם אין די וועלט אריין, שלא לצורך, ממילא טאר מען נישט. לאמיר קודם זען די רמ"א. שטעלט זיך אפ. שטעלט זיך אויף אויף די פיס. וואס? קען בודק זיין. קען בודק זיין מ'קען נישט שטיין בזמן די חזקה. אה אה אה. איז לאמיר זען, לאמיר זען וואס די רמ"א זאגט. דא, די רמ"א זאגט, ובעינן גם כן שהפריש על גבי קרקע. פארוואס? דחיישינן שמא יראה בו ריעותא בערב הפנימיים, אויב אזוי קומט אויס שחט ביום שלא לצורך אין אלו, דברי רא"ש והטור. ווייל דער אמת איז אז די רמ"א איז זייער א שווערע רמ"א. פארוואס? ווייל אונז נעמען אן אין הלכות טריפות אז א בהמה וואס ווערט געבוירן אין בו משום ריסוק אברים, מען דארף עס אפילו נישט בודק זיין. פארוואס נישט? אזוי איז מען נישט חושש פון ריסוק אברים, און מען דארף נישט זען אויב ס'איז גבי קרקע, קען זיין די וואכן, א בעיבי בהמה וואס קרוב לחדשיו ווערט געבוירן קען עס גלייך שעכטן אן בודק זיין. סאו וואס עפעס פונקט פונקט דא ווערט מען פרום און יום טוב דארף כדי מען זאל עס קענען שעכטן יום טוב מוז מען עס קודם בודק זיין צו עס איז נישט טרייף, וואס איז אנדערש ווי אין די וואכן וואס פעלט נישט אויס. אזוי פרעג, פרעגן אלע פוסקים. ענטפערט די רמ"א א שיינע תירוץ, זאגט די רמ"א, מען דארף טאקע נישט בודק זיין אלס הלכות טריפות אין די וואכן, אבער סוף כל סוף קען דאך זיין בצופאל וועסטו באמערקן נאך די שחיטה ווען וועסטו אויסרייניגן די אברים וועסטו באמערקן אז אז ס'איז טרייף, איז אין די וואכן איך וועל באמערקן ס'איז טרייף נאך די שעכטן וועל איך עס נישט עסן. אבער יום טוב וועסטו באמערקן ס'איז טרייף נאך די שחיטה, וועסט עס נישט עסן, אבער עס וועט זיך אויסקומען האסט געטון א מלאכה שלא לצורך אוכל נפש, און ממילא א שחיטה. און נטילת נשמה. וואס? נטילת נשמה. סאו ממילא איז יום טוב הארבער ווי אינדערוואכן. אינדערוואכן איז די הלכה איך דארף עס נישט בודק זיין, ווייל מ'קען אננעמען רוב בהמות ווערן נישט טרייף ווען עס ווערן געבוירן, נישט וואס אברים, איי קען דאך זיין כ'וועל באמערקן נאך די שחיטה עפעס בצופאל אז עס איז טרייף, זאג איך באמערקט ס'איז טרייף, נישט עסן, וואס איז געשען? גארנישט געשען. ביום טוב טאר מען עס נישט בודק זיין, האסט דיך פארלאזט רוב ווערן אהין, בצופאל וועסטו נאך די שחיטה טרעפן אז ס'איז טרייף, פיין, עס נישט עסן, אבער אז אויסקומט האסט געטון א איסור. אה, מילא טארסט דיך נישט אריינלייגן אין אזא מצב וואס קען זיין שפעטער וועסטו אויסגעפינען האסט געטון א איסור, מילא פאר דו שעכטסט זיי מוחל יום טוב, די וואך נישט, אבער יום טוב דארפסטו בודק זיין פון פריער, מאכן זיכער ס'איז נישט טרייף, אז זאלסט נישט נאכדעם אויסגעפינען האסט געטון עפעס אן איסור, דאס איז פשט אין די גמרא. יא, דאס קענסטו בודק זיין מבחוץ, אבער פון פנימיות פון בהמה קענסטו נישט בודק זיין. אויב די בהמה קען זיך אויפשטעלן איז א ראיה אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. אבער עס פעלט נישט אויס, אין די וואכן פעלט עס נישט אויס. און פארוואס עפעס יום טוב פעלט עס יא אויס? נו? סתם א בהמה, נישט די ירך. סתם א בהמה, וויאזוי קענסטו שעכטן? אפשר איז. רוב, רוב זענען נישט קיין פראבלעם. אבער דא האב איך דאך א ראיה ס'איז ווייל ס'איז עפעס א ריסוק אברים איז געווען. איז אפילו אין הכי נמי על פי הלכה דארף איך נישט אויף דעם חושש זיין. אבער אין די וואכן, שוין ביסט נישט חושש, וואס קען שוין געשען? העכסטנס וועסטו באמערקן, עס איז נישט עסן. אבער דא אז דו וועסט באמערקן וועט אויסקומען א פראבלעם. אויב אזוי זיי בודק פאר דו שעכטסט זאל נישט אויסקומען דעם פראבלעם. דאס איז פשט דא אין די אין די גמרא. אינטערעסאנטע זאך, הא? וואס איז חילוק צווישן ציצית דארף יא בודק זיין? נו וואו? און דא דארף מען נישט בודק זיין די בהמה, די וואך אפילו אין די וואכן. ציצית דארף נישט הא? די דין, די טז. עס איז דא תירוצים אויף דעם, ווייל מ'וועט באלד רעדן דערפון, עס איז דא פארשידענע תירוצים. דו קענסט דיך פרעגן אייביג די קשיא, וויפיל טרייפות איז דא? אכצן. אכצן. וויפיל איז מען בודק? איינס. די ראיה. פארוואס איך פארלאז מיך אויף? רוב. אז מ'קען דאך בודק זיין, פארוואס פארלאזט דיך אויף רוב? אפשר לברירה. דאס איז א קשיא וואס מ'טוט איבערלאזן. פארטרייפט. שוין. יעצט לאמיר גיין ווייטער. וואס איז די עגל, די קעלבל איז געבוירן געווארן שבת ויום סמוכים זה לזה, ס'נולד בזה, די הלכה מותר בזה. נאכאמאל, ווען איז ער געבוירן געווארן? שבת? געבוירן שבת. און די אינמיטן יום טוב. אינמיטן יום טוב. געבוירן יום טוב אינמיטן שבת. וואס איז אנדערש ווי א איי וואס איז געבוירן געווארן שבת איז אסור יום טוב? פארוואס דא א קעלבל וואס איז געבוירן געווארן שבת איז מותר יום טוב? איז די משנה ברורה מסביר עפעס א טעם פארוואס. נישט צו אריינגיין אין דעם. שוין. פיין. יעצט לאמיר גיין דא ווייטער, סעיף ו', א וויכטיגע הלכה. בהמה מסוכנת. עס הייסט אזוי. קען נישט קיין. אז די בהמה איז זייער קראנק. אז די בהמה וועט שטארבן. הפסד מרובה. וואס? הפסד מרובה. א נבילה, גארנישט קענען טון דערמיט. אז ער וועט עס שעכטן, א רגע פאר עס וועט שטארבן, ער וועט עס שעכטן א רגע פאר עס שטארבט, וועט ער האבן כשר'ע פלייש, ער וועט קענען עסן, ער וועט קענען פארקויפן, אבער טאמער עס וועט שטארבן, וועט ער האבן א גרויסע הפסד, עס וועט ווערן, אנשטאט צו האבן כשר א כשר'ע פלייש, וועט ער האבן דארטן א נבילה צו טון דערמיט. וואס וויל ער טון? וויל ער עס שנעל געבן א שעכט פאר עס שטארבט אפ. די פראבלעם איז ער האט שוין געגעסן היינט, ער דארף עס נישט האבן אויף צו עסן לצורך יום טוב. ווען ער דארף עס אויף לצורך יום טוב איז דאך עס איז דאך עס איז דאך עס א מלאכה לצורך אוכל נפש. אבער דא ער האט האלט שוין נאכן עסן, ער דארף דאך עס נישט לצורך אוכל נפש. די גאנצע סיבה אז ער וויל עס שעכטן איז אז ער זאל נישט האבן קיין הפסד און זאל עס קענען עסן נאך יום טוב, פאר מארגן, קענען מאכן געלט צו פארקויפן צו פאר זיך. אויב אזוי יום טוב מעג מען דאך נאר טון א מלאכה לצורך אוכל נפש, אז ס'איז נישט לצורך אוכל נפש טאר מען דאך נישט, נו מעג ער עס שעכטן ווייל ס'איז מסוכנת אדער נישט? נו, וואס זאגט דער עולם? מעג מען אדער נישט? אה, ער זאגט זייער גוט. זאגט מען אז מען מעג. דאס הייסט אויב ס'איז נאך דא צייט צו עסן איין כזית פון די בהמה, דאס הייסט אפילו ס'איז שוין כמעט סוף יום טוב, קען מען עס געבן א שעכט, וועט דאך קענען אויפעסן איין כזית געבראטענערהייט. מעג ער. פארוואס? ווייל איך שעכט עס פאר היינט. ווייל קומט דאך אויס אז כ'האב געגעסן היינט א כזית דערפון, אבער ס'איז געשאכטן לצורך אוכל נפש מעג מען. איי די גאנצע סיבה וואס דו עסט איז נישט ווייל דו ביסט הונגעריג, דו עסט נאר כדי צו. ס'איז אן הערמה בעלמא, אבער מ'האט מתיר געווען די הערמה לצורך הפסד, ווייל האט דאך א הפסד. וואס איז טאקע פשט? פארוואס טאקע האט מען דאס מתיר געווען? וואס? וויפיל בהמות קען ער שעכטן? אלע? האט אימת ס'קען עס, אדער? צען ווען צו געז. יא, קען ער אלע צען. יעדע בהמה דארף עסן א כזית. סאו וואס איז טאקע די לומדות דא? וואס איז טאקע די לומדות? וויאזוי גייט מען אים מתיר זיין דא צו טון א מלאכה ווייל ער זאל נישט האבן קיין הפסד? די תירוץ איז ווייל ער ער עסט דאך איין כזית, ער עסט דאך איין כזית. צורך יום טוב, אי אפשר די שחיטה בלא. אי אפשר כזית בשר בלא שחיטה. יא יא. אה. אבער רבותי, לאמיר נאכאמאל איבערשמועסן וואס אונז האבן דא געלערנט, וואס איז א וויכטיגע הלכה. אונז האבן דא א בהמה מסוכנת, יא? וואס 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 ער מוז עס שעכטן, ווייל טאמער ער שעכט עס נישט וועט עס שטארבן, וועט האבן הפסד, ס'וועט ווערן א נבילה. די פראבלעם איז אז די שחיטה דא נישט לצורך אוכל נפש, ווייל ער האט שוין געגעסן היינט, ער דארף שוין נישט עסן, ער איז שוין נישט הונגעריג, ער שעכט עס נאר כדי נישט האבן צום הפסד. נו וואס איז די עצה אז ער זאל עס טאקע קענען שעכטן יום טוב? נו רבותי העלפטס מיר צו. עסן א כזית. ווייל אויב ס'איז נאך דא צייט צו עסן א כזית, איז מותר. ער מוז טאקע צום סוף עסן די כזית? אדער ס'איז גענוג צו האבן צייט צו עסן א כזית, און נאכדעם אפילו ער וועט נישט עסן וועט אויך זיין גוט. נו העלפטס מיר צו. פארוואס נישט? אויב וועט צום סוף עסן די כזית פארשטיי איך. וועט דאך אויסקומען אז ער האט גע'שחט'ן לצורך אוכל נפש, אפילו ס'איז הערמה ער איז באמת נישט געווען הונגעריג, אבער סוף סוף ער וואס האט גע'שחט'ן היינט האט געגעסן היינט. שוין. איי ער האט נאר געגעסן איין כזית און די איבעריגע האט ער נישט געגעסן, אבער צו עסן איין כזית דארף זיך אויך שעכטן. אי אפשר לכזית בשר בלא שחיטה מילא פארשטייט יעדער איינער אז ס'איז מותר אפילו ס'איז הערמה, שוין מקום הפסד האט מען מתיר געווען הערמה. אבער אויב ער האט נאר צייט צו עסן א כזית, אבער למעשה גייט ער נישט עסן די כזית. סאו למעשה קומט דאך אויס אז ער האט גע'שחט'ן א בהמה און ער האט גארנישט געגעסן דערפון אין יום טוב. קומט דאך אויס לכאורה אז ער האט געטון א מלאכה שלא לצורך אוכל נפש. סאו וואסערע היתר איז דא דא? און די מחבר זאגט נישט אז מ'מוז עסן. די מחבר זאגט נאר דא אז ס'מוז זיין צייט צו עסן א כזית. אויב ס'איז דא גענוג צייט פאר דעם איז אפילו ער וועט צום סוף אינגאנצן נישט עסן איז אויך מותר. פארוואס? ווייל צייט צו עסן, סוף כל סוף האט ער גארנישט געגעסן, האט ער דאך עובר געווען איסור דאורייתא, שלא לצורך אוכל נפש, ווייל ער האט דאך למעשה גארנישט געגעסן פון די בהמה אין יום טוב, און פארוואס טאקע זאל עס זיין מותר? איינער קען מיר דא זאגן עפעס א תירוץ? יא. וואס? דארף זיין ראוי. אה. די תירוץ איז אויב ס'איז נאך דא צייט צו עסן, איז הייסט עס הועיל. קען זיין ס'וואלטן געקענט אנקומען געסט און עס עסן, צו ער אליין, און ממילא אויב אזוי קיין איסור דאורייתא איז שוין נישט דא, איינמאל ס'איז נישטא קיין איסור דאורייתא איז שוין נאר א איסור דרבנן, איסור דרבנן האט מען מתיר געווען במקום הפסד, דאס איז די לומדות וואס מ'שמועסט דא מסביר. למעשה דארף מען לייגן זייערס אדער נישט? ס'דארף נאך זיין צייט, אבער מ'דארף עס נישט בפועל עסן. ער ברענגט א מחלוקת אין דעם. ווי ברענגט ער א מחלוקת? אויב מ'דארף האבן א כזית. ווי ווי וועלכע משנה רעדט איר? דא פון די דרשה ברענגט ער שצריך להיות מותר לשחוט את המסוכנת שהרי ההיתר לעשות מלאכות לצורך אוכל נפש ביום טוב היא לדעתו אף לצורך אכילת פחות מכזית. ס'איז א אנדערע שאלה, אנדערע שאלה. וואס הייסט? די די איך האב אויסגעשמועסט די משנה ברורה, ס'קוקט אין ל"ד, קוק אריין. ער זאגט ס'דארף נאר זיין צייט אפילו מ'עסט נישט בפועל וויבאלד ס'איז הועיל איז שוין א דרבנן דרבנן במקום הפסד. ער קלערט פון וואס דארף עס דווקא זיין א כזית, פארוואס דארף ווייניגער ווי א כזית? פחות מכזית. דאס איז א שאלה פאר זיך, קודם לאמיר זען וואס ס'שטייט דא. פארוואס דארף זיין א כזית צלי? פארוואס צלי? יא, פארוואס איז רוי נישט גוט? ווייל ס'איז ווייל אומצא. ווייל רוי הייסט נישט קיין אכילה, ס'איז נישט דרך אכילה, ס'מוז זיין איי. צלי נעמט שנעלער ווי בישול, ממילא מיט דעם זאגט ער צלי, ס'איז א קולא. איי דאס איז מער יום כיפור. שבת. נו. יום כיפור שחל להיות בערב שבת. נו, אבער ס'הייסט נישט קיין אכילה זאל מען דעם מתיר זיין א מלאכת אוכל נפש. יא. נפש היקרה. נותר איז נישט געווען, אבער. האט עס געגעסן, האט עס געגעסן אומצא. יא יא, אבער ס'איז נישט קיין אכילה וואס אויף דעם זאל מען מתיר זיין א מלאכה. ס'מוז זיין אכילה כדרך אכילה. נישט קיין אכילה וואס זאל מען מתיר. אשר יאכל לכל נפש אדם מיינט אכילה כדרך, יא, געקאכטערהייט. פארוואס דארף מען עס האבן כדאי צו קענען עסן א כזית? נאכאמאל? זאגט שטייט מען דארף נישט קענען כ'ווייס נישט וואס איז פאסט אזוי שטייט דא אז מ'דארף נישט קענען זאלצן און בודק זיין מען דארף נישט האבן די צייט פאר אלעס. אה, איז לאמיר טאקע זעהן, לאמיר טאקע זעהן. זאגט די רמ"א לייגט צו ואפילו אין שהות לנתחה לבדקה תחילה. רבותי, ווען מ'שעכט א בהמה, קען מען עסן דעם בהמה גלייך, צו מען דארף עס קודם בודק זיין צו עס איז טרייף? וואס איז מען בודק? ריאה. ריאה. קומט אויס אז אפילו ס'איז דא צייט צו שעכטן און עסן א כזית, אבער ער קען דאך נישט עסן ביז ווילאנג ער איז בודק, נעמט דאך עס צייט. אבער באמת מן התורה דארף מען נישט חושש זיין אז די בהמה טרייף, דאס אז מען דארף בודק זיין די ריאה איז דאך אויך נאר א דרבנן. איז דא, כדי עס זאל נישט האבן קיין הפסד האט מען אים מתיר געווען, אויב ער וואלט ווען געוואלט עסן וואלט ער ווען געקענט עסן אפילו אן בודק זיין צו עס איז טרייף, ווייל מען האט זיך פארלאזט מן התורה דארף מען נישט בודק זיין, און ממילא קומט דאך אויס איז עס געווען ראוי צו עסן אפילו עס איז נאר דא לאמיר זאגן פינף מינוט, די פינף מינוט קען איך שעכטן און שנעל אפבראטן און עסן א כזית, אבער אויב וועסט מיר זאגן איך טאר נישט עסן ביז ווילאנג איך בין בודק, אין פינף מינוט קען איך נישט שעכטן און בודק זיין און אפבראטן און עסן, איז ממילא איך וויל דיך יא מתיר זיין דא, זאג איך אז איך בין דיר מתיר דארפסטו אפילו נישט בודק זיין, אויב אזוי אין די פינף מינוט דו האסט נאך קענסטו נאך שעכטן, בראטן, עסן. ממילא איינמאל ער קען עס טון, איז אפילו ער טוט עס נישט בפועל, ער גייט עס נישט עסן, אבער הואיל עס איז נאר א איסור דרבנן, איינמאל ס'איז איסור דרבנן, האב איך עס אלעס מתיר געווען במקום סדר. דאס איז די הלכה פון דעם מסוכנת. וואס האט ער געזאגט קאכן נישט? פארוואס? פעלט נישט, קאכן נעמט לענגער. פארוואס? קאכן און בראטן, דאס קאכן נעמט לענגער. דארף זאלצן. בראטן דארף מען נישט זאלצן. פיין, יעצט מיר גייען ווייטער. לאמיר נאך צוענדיגן דא. צוויי דריי הלכה'לעך. ס'איז נאכאמאל, רבותי, רבותי, העלפטס מיר דא אביסל צו, וואס איז מיט די בהמה מסוכנת? מעג מען עס שעכטן אדער נישט? יא. כדי זאל נישט האבן א הפסד. איי וואס טו איך ס'איז שלא לצורך אוכל נפש, וואס איז די תירוץ? הואיל. קומט אויס ס'מוז זיין צייט צו עסן א כזית אפילו ער וועט נישט עסן. איינמאל ס'איז שוין נאר א דרבנן איז מותר במקום הפסד. און וואס איז טאמער ער האט נאר צייט עס צו עסן געבראטענערהייט א כזית? ס'איז שוין ממש אזוי סוף הזמן. אבער ער האט דאך נאך צייט. און וואס איז טאמער אז ער וועט עס דארפן בודק זיין צו ס'איז טרייף, וועט ער שוין נישט האבן קיין צייט עס צו עסן. זיי נישט בודק, נו עס עס אן בודק. איי מ'טאר דאך נישט? און מן התורה מעג מען דאך יא. איז דא האט מען געזאגט מן התורה קענסטו דאך עס עסן אן בודק זיין, און דו האסט דאך נאך צייט עס צו שנעל שעכטן און בראטן און עסן אן בודק זיין. אויב אזוי איז נישטא קיין איסור מן התורה מער. אויב אזוי אפילו דו וועסט נישט עסן, דארפסט נישט עסן, דארפסט נאר האבן צייט צו עסן. אויב אזוי איינמאל ס'איז שוין נאר א דרבנן איז עס מותר במקום הפסד. דאס איז די חידוש וואס אונז האבן דא געלערנט. יעצט רבותי לאמיר מאכן שנעל. קען בודק זיין שפעטער אויכעט. וואס? אה, יעצט לאמיר זען אזוי. געווענטליך, יעצט וואס איז זיין די שפעטערדיגע סימנים, געווענטליך איז די הלכה, איינער שעכט א בהמה אין יום טוב, לצורך אוכל נפש. נו, מען קען דאך נישט עסן די פלייש נאר אז מען איז מפשיר די גאנצע פר, מעג מען מאכן א הפשט אפילו ס'איז א מלאכה, שוין ווייטער לצורך אוכל נפש, און עסט די בהמה, מחיה שמחת יום טוב. די עור ווערט מפשיר געווען פון די בהמה, יא? אויב מען וועט עס לאזן סתם אזוי ליגן וועט עס קאליע ווערן, און וועט נישט קענען גארנישט טון דערמיט מארגן, עור איז דאך א פעל איז דאך א טייערע זאך, מען קען מאכן דערפון געלט, און אויב דו וועסט אים נישט לאזן. באארבעטן די פעל, וועט ער נישט שעכטן, יום טוב וועט ער גיין שעכטן א בהמה פאר שמחת יום טוב, וועט ער האבן הפסד, מסכים צו הונגערן יום טוב אבי נישט צו שעכטן נאך יום טוב און נישט האבן קיין הפסד פון די עור, האבן חזל נישט געוואלט א מענטש זאל זיך מונע זיין פון שמחת יום טוב, האט מען געזאגט דו שעכט, איי נאכן מפשיר זיין די עור, אפשר וועסטו האבן א הפסד פון די עור, מען האט געזאגט קענסט קער נעמען פון די עור, קענסט עס נעמען און אריינלייגן אין א פלאץ ווי די זון שיינט נישט, נאכדעם קענסטו עס אביסל באזאלצן מיט געוויסע אראמעס, קענסט קער נעמען דערפון, זיצן אויף דעם, מאכן, טרעטן אויף דעם אביסל, אביסל איבערארבעטן אז מען זאל נישט באמערקן ממש אז דו מאכסט איבער, אבער דו טוסט שוין דארט עפעס מיט די עור, אלץ פארוואס? ווייל טאמער קען מען נישט לאזן דאס טון, וועט ער זיך נישט שעכטן, וועט זיך מונע זיין משמחת יום טוב. דער מענטש וואס האט גע'שחט'ן די בהמה די מסוכנת, ער האט עס גע'שחט'ן פאר שמחת יום טוב? נאו. ניין, פארוואס האט ער עס גע'שחט'ן? הפסד מרובה. הפסד, ער האט געמאכט א הערמה, כאילו ער האט נאך צייט, דרבנן, גע'שחט'ן, ער האט עס אינגאנצן גע'שחט'ן פאר שמחת יום טוב. ער מעג אפשינדן די הויט פון די בהמה? און לאמיר שוין זאגן אז ער מעג יא מפשיר זיין די עור די עור פון די בהמה, ווייל טאמער ער וועט לאזן די עור אויף די בהמה וועט די פלייש פארשטינקען ווערן, אבער נאכדעם וואס ער האט אפגעשינדן די עור פון די בהמה מעג ער ארבעטן אויף די עור אז זאל נישט קאליע ווערן? ניין, ווייל אייביג די גאנצע סיבה וואס מ'האט עס מתיר געווען איז עס נאר כדי א מענטש זאל זיך נישט מונע זיין פון שמחת יום טוב, דאס איז אלעס ווען דו שעכטסט פאר שמחת יום טוב, אבער דא האסטו דאך פשוט געשאכטן פאר דיינע אייגענע אינטערעסן, דא איז מען נישט משועבד דיר מתיר זיין אנדערע זאכן, יא, שעכט עס, קענסט נישט קענסט אפשינדן די עור אז די פלייש זאל נישט קאליע ווערן, אבער דאס אז דו זאלסט מעגן ארבעטן מיט די עור אז די עור זאל נישט קאליע ווערן, דאס איז דאך אייביג נאר מותר, ווייל טאמער איך וועל דיר נישט לאזן, וועסטו נישט שעכטן, וועסטו נישט האבן פאר יום טוב, אבער דא, אפילו איך וועל נישט לאזן דיר אויך שעכטן, ער וויל דאך נישט זאלסט שטארבן שטארבן ווערן א נבילה, און ער טוט עניוועי נישט פאר שמחת יום טוב, נישט שייך דא די סברה עס צו קומען מונע זיין שמחת יום טוב, ממילא טאר מען טאקע נישט ארבעטן מיט די עור, דאס איז וואס די מחבר איז אויף אויס. כשש שעות ביום שחטו, אינו נוטל עורה, חוץ אז ס'איז נאך געבליבן אויף די עור אביסל פלייש איז די עור נאכנישט געווארן מוקצה, ווייל ס'ווערט בטל צו די פלייש, אבער טאמער נישט, איז די עור א מוקצה'דיגע זאך און מ'טאר דאס נישט קעיר נעמען אנדערש ווי געווענטליך, יא, דאס איז די הלכה וואס דער מחבר זאגט. וואס זאגט דער פלוג? וואס איז? ער נעמט נישט אראפ די עור קען דאך האבן שאדן, דער מחבר האלט ער מעג אראפנעמען די עור פון די בהמה כדי די פלייש זאל נישט ווערן שאדן, אבער נאכדעם אז די עור זאל נישט ווערן שאדן, דאס טאר ער שוין נישט קעיר נעמען פון די עור. געווענליך לאזט מען אים דאס אויך טון, אבער דא לאזט מען אים נישט קעיר נעמען פון די עור נאכדעם וואס מען האט עס אראפגענומען פון די בהמה. אזוי איז די האלט דער מחבר. דער רמ"א איז אביסל מער מחמיר, אבער לאמיר גיין מיט דעם מחבר. לאמיר צוענדיגן ווייטער נאך אביסל דא, ווייל ס'דא אפאר אינטערעסאנטע זאכן. א מענטש שעכט א בהמה יום טוב, יא, מען מעג דאך לצורך אוכל נפש, און ער האט עס געשאכטן אינדרויסן פון שטאט, דאס איז די בוטשער פלאץ דארטן, מעג ער אריינברענגען די גאנצע געשאכטענע בהמה אזוי ווי מען טוט אין די וואכן, און זיך דרייען אין די גאסן מיט א געשאכטענע בהמה, דאס איז עפעס וואכעדיג, וואס דען? זאל עס צוהאקן דארט אין די בוטשער סטאר, און אריינקומען נאר אריינברענגען אבר און צוריק גיין נאך א אבר, איי דורך דעם וועט ער דארפן אסאך וואקן, בעסער זאל ער וואקן אהער און אהין, אבער נישט מזלזל זיין אין יום טוב. חוץ ער האט נישט קיין צייט, האט געסט און עס וועט נעמען צו לאנג, אויף אזא מין אופן קען ער ברענגען די גאנצע בהמה אויף איינמאל אויך. דאס שטייט דא סעיף ז', אז אם שחט בהמה בשדה, זאלסט נישט ברענגען אזוי ווי ער ברענגט עס אין די וואכן, נאר וואס דען, מ'זאל ברענגען בידו אברים אברים, נישט מיט קיין שטעקענעס, און נישט א גאנצע בהמה אויף אמאל, נאר אזוי צוביסלעך צוביסלעך זאל נישט זיין קיין זלזול יום טוב. יעצט לאמיר נאך משלים זיין איין הלכה דא, און דעם וועט מען לכאורה בלייבן שטיין היינט, וואס דאס איז אביסל וואס אונז האבן שוין פריער גערעדט פון די שאלה. א עוף, א פייגל, א טשיקן, א מענטש האט בטעות ארויפגעטרעטן אויף דעם, צו א חיה, צו א בהמה האט עפעס עס צוטרעטן, איז חשש טריפה. וועלכע חשש טריפה איז דא? ריסוק אברים. יעצט, דאס איז הלכות טריפה, דאס דארף מען וויסן ביי די טשיקנס אויך, ביי די כפרות. א בטעות האט מען ארויפגעפאלן, ארויפגעטרעטן אויף א טשיקן, צו איך ווייס ווי, איז דא חשש פון א טריפה. צו וואס, וויאזוי געבט מען זיך א, דרייט מען זיך ארויס פון די חשש פון טריפה? א עוף וואס איז נדרס ברגליים, וויאזוי געבט מען זיך א דריי ארויס? דא צוויי זאכן וויאזוי מען דרייט זיך ארויס. איינס אז מען דארף עס האלטן א מעת לעת, טאמער ס'בלייבט לעבן פאר נאך א מעת לעת, זעה איך אז ס'איז נישט געווארן דא קיין ריסוק אברים און ס'איז נישט קיין טריפה. אבער עס דארף מען נאך אלץ חושש זיין אפשר ווען מ'האט עס צוטרעטן איז עפעס איינע פון די אברים הפנימיים עפעס קאליע געווארן, ממילא נאך די שחיטה פון די עוף דארף מען בודק זיין אלע אברים הפנימיים. געווענטליך דארף מען נישט בודק זיין א בהמה נאר די ריאה. אלע אנדערע אברים דארף מען נישט בודק זיין, און א עוף דארף מען נישט בודק זיין אפילו די לונג אויך נישט, עוף דארף מען גארנישט בודק זיין. אבער דא א טשיקן וואס איז נדרס געווארן ברגליים, קודם די ערשטע זאך איז מען דארף עס האלטן פאר א מעת לעת, ווייס איך ס'איז נישט געווען דא קיין ריסוק אברים, נאכדעם איז נאך די שחיטה דארף מען נאך בודק זיין די אלע אברים זעהן צו ס'איז נישט עפעס קאליע געווארן און ס'איז נישט קיין טריפה. יעצט רבותי, לאמיר פרעגן א אינטערעסאנטע שאלה. די עוף וואס איז נדרס געווארן ברגליים. איז שוין דורך א מעת לעת. יעצט וואס איז די הלכה? איך מעג עס שעכטן, אבער נאך די שחיטה וועל איך דארפן בודק זיין אלע אברים, זען צו ס'איז נישט עפעס א ריעותא דארט, און אז ס'איז נישט טריפה. מעג איך שעכטן נאך א מעת לעת יום טוב די עוף אדער נישט? מעג מען עס שעכטן אדער נישט? וואס איז די שאלה? ווייל וויבאלד נאך די שחיטה דארף מען דאך בודק זיין די אברים, איז דאך פשט דא דא א ריעותא אז קען זיין דאס איז טרייף, און אויב מ'וועט זעהן שפעטער אז ס'איז טרייף וואלט אויסגעקומען אז ער האט געשחט'ן פאר גארנישט לא לצורך, איז אויב אזוי איז דא א סברא צו זאגן אז מ'זאל נישט מעגן, אבער וואונדער איבער וואונדער, דער מחבר זאגט אז מ'מעג יא. רבותי עטס הערטס א חידוש? דער מחבר זאגט אז אפילו דא איז דא א חשש טריפה, און מ'איז מחויב מן התורה בודק צו זיין אלע אברים הפנימיים זעהן צו ס'איז נישט קיין טריפה, מיט דעם אלעם מעג איך עס שעכטן, און איך בין נישט חושש אז מ'וועט עס טרעפן טרייף וועט אויסקומען איך האב עס געשחט'ן פאר גארנישט און פאר נישט. מ'מעג! וואס טאקע פשט? פארוואס מעג מען? נישט ערבי הבהמה. פארוואס מעג מען רבותי? אבער איך דארף דאס נאך בודק זיין, איך קען זיך אלעס טרעפן טרייף, איז דאך אויסגעקומען אז עס איז געשחט'ן שלא לצורך אוכל נפש. נו רבותי העלפטס מיר. ס'איז א חשש רחוק. והרוב. בהמות און עופות זענען כשר, און ממילא קען איך גיין נאך רוב, ווייל מסתמא נאכדעם וואס איך בודק זיין וועט עס זיין כשר, און ממילא דארף איך נישט טראכטן איך וועל עס טרעפן טרייף. מען הערט א חידוש? בסדר, א ביין צוברעכט זיך, ער קען בלייבן לעבן. נע, איז פסול. עס איז נישט גוט. עס איז דא געוויסע פלעצער ווי די ביינער צובראכן ס'איז טרייף. דא קען דאך זיין איך וועל טרעפן ס'איז טרייף. איך דארף נישט חושש זיין איך וועל טרעפן ס'איז טרייף. איך דארף טאקע בודק זיין, אבער איך קען אננעמען אז נאך די בדיקה וועט עס ארויסקומען כשר. טאמער געשטאנען אויף איז עס מיינט. אפילו אזוי אפילו אזוי קען דאס שטייט דא. עוף שנתלקח שמתרסק אברו וכן צריך שהיית מעת לעת ובדיקה אחר שחיטה מותר לשחטו ביום טוב ולא חיישינן שימצא טריפה איי ס'האט א ריעותא אף על גב דאתיליד ביה ריעותא ס'האט אזא שטארקע ריעותא אז מ'איז מחויב עס בודק צו זיין אף על פי כן מעג איך עס שעכטן איי קען זיין כ'וועל טרעפן אז ס'איז טרייף און כ'האב עס געשחט'ן שלא לצורך מסתמא וועסטו טרעפן אז ס'איז כשר ווייל רוב זענען כשר און ממילא וועט עס זיין א כשר'ע שחיטה, בודק זיין דארף מען, אבער מיט דעם אלעם מעג איך עס שעכטן יום טוב. דאס איז די געוואלדיגע חידוש וואס דאס לערנט מען דא. אזוי שטייט דא. די בהמה האט א ריעותא, ווי קען זיין רוב? אויב ס'איז דא א ריעותא איז נישטא קיין רוב. אפילו אזוי, אפילו אזוי. נאמבער טו, היינט איז מען אזוי בהמות זענען. אה, אה, ס'איז א שאלה פאר זיך, שאלה פאר זיך. אבער רבותי, די עולם וואלט דאך געדארפט אויפשפרינגען און נישט מסכים זיין מיט די הלכה. רבותי! אונז האבן דאך פריער געלערנט, נו. אונז האבן דאך פריער געלערנט א בעיבי אייגל וואס ווערט געבוירן, רבותי רבותי סעיף ה' וואס האט מען געלערנט? ס'ווערט געבוירן די בעיבי אייגל, אפילו ווען ס'איז כלו לו חדשיו, וויבאלד ס'איז דא א חשש פון ריסוק אברים, מעג איך נישט שעכטן די אייגל, וואס איז די בדיקה? נישט בדיקה, הפריס על גבי קרקע, דארף זיך אויפשטעלן, און דעמאלטס ווייס איך אז ס'איז נישט קיין טריפה. האט מען געלערנט אפילו מען איז אינגאנצן נישט מחויב עס בודק זיין אין די וואכן, און ממילא ווייל מען דארף נישט בית הרחם אין בו משום ריסוק אברים, אבער יום טוב איז הארבער ווי אין די וואכן, אין די וואכן דארף איך נישט, ווייל טאמער נאך די שחיטה וועל איך טרעפן אז ס'איז טרייף וועל איך נישט עסן, אבער יום טוב טאמער נאך די שחיטה וועל איך טרעפן אז ס'איז טרייף בצופאל, נישט ווייל איך דארף עס בודק זיין, וועט זיך אויסקומען אז איך האב געשחט'ן שלא לצורך, ממילא זיי עס בודק פאר דו שעכטסט אז זאל נישט ארויסקומען קיין מכשול, מה דאך אויבן. ווי מ'איז בכלל נישט מחויב בודק צו זיין. מיט דעם אלעם זאגסטו זיי בודק, כדי עס זאל נישט אויסקומען בצופאל אז נאך די שחיטה האסטו אויסגעפונען אז די שחיטה איז געווען א שחיטה פון א טריפה. דא וואס מ'איז מחויב מן התורה בודק צו זיין ווייל ס'איז געשען א ריעותא, זאגסטו אה, איך מעג שעכטן אפילו איך דארף עס נאכדעם בודק זיין און קען זיין כ'וועל עס טרעפן אז ס'איז טרייף, מיט דעם אלעם מעג איך עס מעג איך עס שעכטן און איך דארף נישט חושש זיין אז אז נאך די שחיטה ווען איך וועל עס בודק זיין וועל איך טרעפן אז ס'איז טרייף? איז דאך א סתירה מיט פריער. וואס? אה. אה. איז די קשיא איז א וועלט קשיא. די עולם הערט די קשיא? נאכאמאל, וואס איז די קשיא וואס מ'פרעגט? די סתירה צווישן עגל וואס איז די סתירה? וואס איז די סתירה? ביי עגל דארף מען חושש זיין אויף ריסוק איברים, און ביי ריסוק דארף מען נישט חושש זיין אויף ריסוק. ביי עוף שנדרס ברגליים זאגט מען אפילו ס'איז דא א ריעותא און מ'איז מחויב מן התורה בודק זיין נאך די שחיטה, מעג איך שעכטן. אן בדיקה. איך דארף מאכן א בדיקה נאך די שחיטה, אבער קען דאך זיין אז ביי די בדיקה נאך די שחיטה וועט מען טרעפן ס'איז טרייף, מעגסט נאך אלץ. מיט א ברכה. מעגסט נאך אלץ שעכטן. אויבן ווען א בהמה ווערט געבוירן, א קליינע קעלבעלע ווערט געבוירן, באמת מן התורה דארף איך אינגאנצן נישט טראכטן אז איך האב א פראבלעם, און אין די וואכן קען איך עס גיין שעכטן אן דעם ס'זאל זיך אויפשטעלן. מיט דעם אלעם זאגסטו א יום טוב אז דו וועסט עס שעכטן און שפעטער וועסטו טרעפן בצופאל אז ס'איז טרייף, וועט דאך אויסקומען אז האסט געשאכטן פאר גארנישט, מילא שעכט נישט ביז ווילאנג דו מאכסט זיכער אז ס'איז נישט טרייף. מה דאך אויבן איז דא א דין אז מ'טאר נישט שעכטן ביז ווילאנג איך מאך זיכער דא אז איך דארף באמת מן התורה בודק זיין נאך די שחיטה, און וויאזוי מעגסטו עס שעכטן אויב נאכדעם דארף איך נאך בודק זיין און קען זיין ס'וועט אויסקומען געשאכטן א טרייפה, איז דאך א סתירה די פריערדיגע הלכה מיט די יעצטיגע הלכה, נו וויאזוי געבט מען זיך אן עצה מיט די סתירה? עס קוקטס אריין אין שער הציון סעיף קטן מ ח. דאס איז א קשיא וואס די דרכי משה אליין פרעגט אויפן ראש, און ער זוכט צו פארענטפערן פארשידענע תירוצים, מיר וועלן נישט אריינגיין יעצט אין די תירוצים פון די קשיא, אבער בקיצור, פאר מיר אונז ענדיגן מיט צו דעם שיעור, איז לאמיר נאר רעדן פון די זאכן וואס זענען נוגע אויף היינטיגע צייטן. אונז זאגן מיר דא אזוי, שעכטן יום טוב מעג מען אדער נישט? יא. יא מ'מעג שעכטן יום טוב? אזא זאך וואס קען זיין אז נאך די שחיטה וועל עס בודק זיין און זען אז ס'איז טרייף, און דארף זיך אויסקומען איך האב געשאכטן שלא לצורך, מעג מען נאך אלץ שעכטן? יא. שטייט אז מען מעג. איי אויבן האט מען געלערנט אז שעכט נישט ביז ווילאנג די ס'הופרס על גבי קרקע מאך זיכער אז ס'איז נישט טרייף. איז טאקע א קשיא, פארוואס אויבן זאגסטו אז מען מוז קודם בודק זיין, ווייל אז נישט קודם בודק זיין קען זיין אז שפעטער אויסגעפונען אז געשאכטן א טרייפה, און דא קען דאך אויך זיין ווען דו שעכטסט און נאכדעם איז בודק זיין א טרייפה, און מיט דעם אלעם זאג איך אז מען מעג שעכטן, איך האב נישט מיט דעם קיין פראבלעם, א קשיא, אבער למעשה שטייט דא אז מען מעג, למעשה שטייט דא מען מעג. יעצט רבותי איך פרעג סתם א קשיא, וויאזוי מעג מען שעכטן עני בהמה? יעדע בהמה מוז מען דאך בודק זיין מדרבנן די לינגען. לינגען, יא היינט יעדע בהמה איז מען בודק די לינגען, און קען זיין מ'עט טרעפן אז ס'איז טרייף, נו וויאזוי מעג מען סתם אזוי שעכטן א בהמה? קען זיין מ'עט טרעפן אז ס'איז טרייף, און אויב מ'עט טרעפן אז ס'איז טרייף איז שחיטה האסטו געשאכטן שלא לצורך. די תירוץ איז אז מ'גייט בתר רוב, און זיי נעמען נישט אפילו ווען ס'איז דא א ריעותא האט מען דא געלערנט אז מ'קען שעכטן און מ'גייט נאך רוב, כל שכן א בהמה וואס האט נישט קיין שום ריעותא. איז זיכער אז מ'מעג שעכטן גיין נאך רוב, אבער היינטיגע צייטן רבותי, רוב בהמות זענען כשר צו רוב בהמות זענען טרייף היינט? טרייף. היינט זענען רוב בהמות טרייף. מדאורייתא. צו מדאורייתא צו מדרבנן, די מציאות איז היינט איז א גרויסע פראבלעם. וואס האט מען די פראבלעם מיט דעם אז די גוים ווילן לייגן א א יעדע בהמה וואס איז געשאכטן געווארן זאל זיין אז ס'איז געשאכטן, ווייל אויב די גוים ווילן נישט קויפן די טרייפות קענען די אידן נישט אנגיין מיט די ביזנעס ווייל כמעט כמעט זייער ווייניג פראצענט זענען כשר און מ'וועט האבן אזא ריזיגע הפסד מוז מען דאך האבן אז די גוים זאלן קענען קויפן אונזערע טרייפות. נו אויב אזוי היינטיגע צייטן ווי קען מען שעכטן יום טוב? יעדע בהמה וואס דו שעכטסט איז דאך דא א רוב אז ס'איז טרייף, שעכטסטו דאך שלא לצורך. מעג מען. ווער שעכט היינט? דאס איז טאקע די סיבה וואס מען שעכט נישט היינט. סא רבותי דאס איז טאקע די סיבה וואס מען שעכט נישט היינט. ווייל אמאליגע צייט האט מען געקענט שעכטן ווייל ס'איז געווען א רוב כשרות. אבער היינט אז ס'איז רוב טריפות טאר מען טאקע נישט. אבער טשיקענס לכאורה וואלט מען יא געדארפט שעכטן אין יום טוב. טשיקענס באמת וואלט מען יא געקענט. ווייל רוב טשיקענס זענען טאקע כשר. טשיקענס בלייבט נאך אזוי ווי אמאל אז אז מען גייט נאך רוב און ס'איז כשר. טשיקענס וואלט מען טאקע יא געמעגט.